Halo guys, aku baru pulang sekolah. Aku lagi batuk guys. Aku mau minum air kencur untuk menyencarkan dahak dan melegahkan tenggorokan. Gini cara bikinnya. Kencurnya sudah dicincang halus, lalu dimasukkan di air hangat. Airnya sedikit aja ya, dan dikasih sedikit gula. Kita masukin guys. Aduh susah. Aduh jatuh-jatuh guys. Aduk-aduk guys. Yuk kita minum guys. Enak.